Uroe nyoe ureueng inong DJ ulèe kudong lé. Lheueh boh bak media goyang-goyang DJ, aduh, aduh. Kiban meurumpok ngon ka titit lé, nyang meurumpok ngon ka titit saleuem lé. Hai guys. Hai bro. Meunyoe bak lôn jak kheun, "Hai guys," hana gagah lôn. "Hai bro," man di nong ngon bro beuna keuh? Ya inong-inong meusaboh buet lewat nyoe nan Irahmi. Watèe meurumpok ngon, "Hai bestie." "Hai bestie." Leumos bestie, leumos. Oke, belum tu. Idroe kon meunyoe nan Syarifah, "Hai bestie," nyang piôh. Sabe sumbanton saboh ilèe beurupah. Pak Ali jualan tomat, yang beli Pak Muhammad. Kalau anda umat Nabi Muhammad, jawab salamku dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beungèh-beungèh, ha. Halo, tes, satu, dua, suara dicoba. Alhamdulillah, khalaqal insana 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi yunazzilu 'ala 'abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum minadh dhulumati ilan nur. Wa innallaha bikum lara'ufur rahim. Sadaqallahul azim. All praise be to Allah, Lord of the world, King of the king, the merciful and beneficent. Blessing and salutation to our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, whose brought us from the darkness to the lightness, from jahiliyah tradition to Islamic tradition. Ladies and gentlemen, bèk lé na puati ya. Perlu kem lagi anu. Nanti setup baju, tapi gampông nyoe bèrèh. Na cara nyan. Watèe lôn kheun na nyoe prophet geuteupeue arti nabi. Maka geujaweueb lah sallallahu alaihi wasallam. Ladôm gampông, watèe takheun prophet, geupike prophet nyan. Oh, bèrèh gampông nyoe, hi carông mandum ureueng. Jadi, adak meunan-meunan tabalek gam bak bahasa rot. Halo, tes, satu, dua. Bèk meuseuwing, Teungku. Halo, tes, satu, dua. Bèk bok-bok, bèk meuseuwing. Halo, tes, satu, dua. Halo, halo. Dulu, dulu. Halo, dulu. Halo, tes, satu, dua. Halo, tes, satu, dua. Suara dicoba. Halo, halo, halo. Kata. Baik. Syukur ngon pujoe, marilah sama-sama tasanjung sajikan keupada Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang sangat mulia nyoe mantong neubri keuseumpatan tanyoe hirup nafah di dalam suasana tanyoe peringati hari lahirnya tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang mana oleh Allah pula yang telah menciptakan keindahan ataupun kebaikan. Dan keindahan tersebut Allah ciptakan na tujoh bahagi. Nyang keuphon adalah baru Indomie, ya. Phon keu Indomie indah. Keudua manis ataupun cantik. Nyang keulhèe adalah cahaya. Nyang keupeuet sinar, keulimong geulap, keunam halus dan keutujoh leumbot. Setelah Allah menciptakan makhluk dan segala sesuatu, Allah ciptakanlah tiap sesuatu itu menjadi satu bahagian. Indah untuk ladôm jaweueb syurga, ladôm sungai. That tanyong indah untuk suami nyoe dan bukan. That tanyong indah untuk susu nyoe. Nyang beutôi indah adalah untuk syurga. Ci beuet jaroe galak-galak tamong syurga. Ci beuet jaroe padum. Ureueng agam beuet jaroe padum. Keucuali ureueng mencit. Nah, ci beutôi nyang galak tamong neuraka. Bèk beutôi lé, bèk beutôi lé. Nyan barô beutôi. Ladôm meunyoe na beutôi laju usah hana boleh geuti nyan. Hana soe tumpang. Jadi bak malam nyoe tadakwah nyoe kreueh bacut, karena takalon malam nyoe le that ureueng inong ureueng agam. Peue le that meukawen gampông nyoe peue lé? Peue lé boh sapo meukawen? Kok le that ureueng inong ureueng agam? Hawa aneuk miet nyang karu-karu malam nyoe dak muda culok malam nyoe. Meunyoe duek, duek beuteunang. Na deungoe duek. Meunyoe hana siat teuk lôn culik, lôn buang di ujong pasé. Troh keudeh lôn tanong lam laôt lôn di. Maka ci seungab. Nyang plueng-plueng teutap ho panitia droe pasoe daraga. Soe keuneuk plueng lom? Mandum geutanyoe peureulèe tamong syeuruga Allah. Memang beutôi, setiap geutanyoe udép di ateueh peurmukaan donya nyoe, nyang namanya manusia, nyoe mandum galak tamong syeuruga. Geutanyoe barô-barô beutôi meunang adalah tatkala tamong lam syeuruga Allah. Bèk neupiké uroe nyoe lam gampông nyoe na balap Honda. Brum, brum. Meuteumeung juara sa, peue ka meunang golom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba takon kuah plit. Meunang Kak Hendon leubeh sa meusu. Peue ka beutôi-beutôi meunang golom. Kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba ganteng suami. Meunang Kak Hendon sigoe teuk, karena lakoe geuraya that ummi ubé utarah meusu. Peue ka beutôi-beutôi meunang golom. Tapi kadang-kadang lam gampông nyoe na lomba sôk bajèe daster paleng le beukah meusu. Meuteumeung juara sa Kak Laila meusu. Peue ka meunang? Nyan golom beutôi-beutôi meunang. Tapi barô beutôi-beutôi meunang adalah tatkala tanyoe tamong lam syeuruga Allah. Neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "A'addallahu lahum jannatin tajri min tahtihal anhar, khalidina fiha, zalikal fawzul azim." Allah telah geupeugöt geutanyoe, yaitu syeuruga, di bawahnya mengalir sungai-sungai, khalidina fiha, mereka kekal di dalamnya, zalikal fawzul azim, dan itulah kemenangan yang sesungguhnya. Watèe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan barô-barô beutôi meunang. Cukup mangat keuhidupan lam syeuruga, hana lagèe donya. Neueu donya nyoe ka teukhém ladôm. Kadang-kadang lé geutanyoe tapajoh makanan mangat, hana paih ngon pruet langsong payah taplueng lam WC nyoe. Tapi meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga Allah, nyan hana lé toh iék toh ék lé. Dan juga lam syeuruga hana aneuk miet, paki ho neujak ka donya. Lam syeuruga hana aneuk miet, ho neujak. Hana ho. Nah, meunan cit lam syeuruga hana aneuk tuha. Ngon kakek hana lam syeuruga. Tapi lam syeuruga singoh geutanyoe mandum muda. Nyang paleng mangat lam syeuruga hana jomblo, macam tu. Hana jomblo, na pasangan tu bandum. Di kamoe agam akan geubi, yaitu bidadari. Meunyoe ureueng inong tamong syeuruga, peue geubi? Meunyoe kamoe agam geubi bidadari, ureueng droe peue geubi? Pane bidadara tu? Mangat that dakwah gampông nyoe, tapeugah panyang geupeugah dong-ék, tapeugah itam geupeugah putéh, tapeugah tumbon geupeugah pijot, tapeugah bidadari, bidadara geupeugah. Pane bidadara ureueng droeneuh, nyang inong meutamong lam syeuruga, nyan geubi muda beulia kon Bang Bakia. Kamoe ho. Tapi paki lam nuraka cukup le ureueng inong paki. Hui, yo, keudeh ureueng inong. Sabab hék ureueng inong jak bak jalan ka lheueh teuga jilbab. Teungoh-teungoh duek bak keudè iklik piagam ka lheueh geuculok boh biri keu gob. Inan kheueh meutamah dosa, yaitu ureueng inong. Nyan peue ka seudeukah, ha? Bèk neuminah-minah lôn gohlom tiek tu, Teungku, bèk neuminah-minah. Dam lagi lé. Bèk minah-minah, peue neukalon, peugah peue kriet tapi. Neukalon bireuen kiban malam nyoe. Tiek, bèk neuminah, neukalon tiek, bèk minah. Neudam, neudam, neudam. Ka beutôi ka, hana teumpék, kosong, kosong teumpék-teumpék di dalam. Dah, bèk yo neuwaloe geupeugah le that, yaitu ureueng inong di dalam neuraka. Na hadis Tabrani, "Nisa'ud dunya, nisa'ul akhirah." Ureueng inong nyang na lam donya nyoe, nyang keu nyan ureueng inong ka udép di akhirat. Meunyoe lewat singoh lam syeuruga Allah, keucantikan neubi oleh Allah keupada ureueng inong nyan nyoe meuleubèhi daripada bidadari. Walau hi donya lagèe leumo rhah lé ujeuen, meusipreuk keu hi meunan. Tapi meunyoe tamong lam syeuruga Allah, nyoe keucantikan nyang Allah berikan meuleubèhi daripada bidadari. Jadi, meunyoe geutanyoe tamong lam syeuruga singoh, nyoe hana lé pajoh lagèe makanan donya. Neu donya ban-ban nyoe ka iteubiet lé ayam geprek, anu. Baroesa ka na lom ayam penyet. Ban-ban nyoe ka na ayam teupheng di watèe. Nyoe ka na lom ayam ulasah, iboh seulendé ka iplè sambai. Nyoe iteubiet lom ukeue nyoe ayam geutham lé duit. Cukup le ayam, tapi meunyoe tapajoh, hana paih pruet, teutap payah telepon keudeh u WC atau Western WC terbang. Meunyoe hana paih pruet geutanyoe. Tapi lam syeuruga hana meunan lé deungon pajoh makanan. Hawa geutanyoe cicém deungon ipo, yaitu beuteupanggang, langsong ikeue. Nyan, hawa teuboh kayèe syeuruga, cap dapot, ciep na laén, cap dapot, ciep iteubiet laén, cap, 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 ciep, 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 keudroe teuh. Di donya pane cap dapot beujambé, hum, habéh kan? Maka hana saban. Meunan cit keundaraan di donya ngon lam syeuruga hana saban cit. Meunyoe di donya neukalon that-that linto ngon Honda Vario, buk, habéh lé minyeuk kan? Ban-ban nyoe payah taboh minyeuk Pertalite, nyoe ka na lom jinoe Pertamax, ukeue Pertayah iteubiet lom. Nyang butôh-butôh boh lé habéh lé, tapi lam syeuruga Allah singoh hana lé lagèe nyan. Taboh minyeuk, tapi keundaraan Allah berikan adalah burak ataupun barkun, yang maknanya kecepatan yang pernah neuék oleh Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ureueng daerah nyoe mandum beugeuteumeung ék di ateueh burak. Oleh nyan, nyang keudua na Allah ciptakan, yaitu manis ataupun cantik, nyoe adalah untuk bidadari. Nan teuoh kiban lagak bidadari. Kecantikan yang diberikan untuk bidadari, aléh aneuk dara daerah nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau le boh jinoe beudak ceuphu, le awak boh jinoe beudak Mustika Ratu, até boh putéh muka ka itam takue. Seubeutôi jih beudak My Baby, putéh muka itam aki hana kuah. Meunyoe putéh muka itam aki, tinggai sôk stoking teuh, han deuh lé. Tapi meunyoe putéh muka itam takue, tiap bloe sampo keudè lé geutanyoe. Paih bak kasir, nyan na kipah angén. Bak tabayeue, sap meusilak takue teuh. Ikheun lé awak nyang tukang po keudè, "Hah? Muka putéh kok takue itam?" Ipike manusia planet laén troh keunan beurubah. Jadi, bèk sampai rubah kok gara-gara geutanyoe. Ladôm lôn kalon na muka glowing, lagèe tukok utho meukilat. Ladôm muka lôn kalon lagèe bakwan teutroh meukilat. Nyan kheun glowing. Ladôm ka inoe bak droe mantong habéh gapeuh tujoh krek bak uet. Inoe tujoh krek, pajan geupiôh, até geuculok lam idong lé Teungku Imum dua krek. Nyan ka piôh uet droe hana lé. Ladôm kadang tubai keudeh, teugeutong seumbahyang sayang keudeh, hana troh ié lagèe barô. Nyan beuleuheun. Oleh nyan lé geutanyoe udép di ateueh peurmukaan donya, walau lôn peugah uroe nyoe, nyoe ureueng droeneuh nyang inong le lam nuraka, nyoe bèk yo neuh. Tanyoe kan mantong uroe nyoe donya nyoe kan kana suami teuh, nyang ka lheueh meukawen. Nyan na tema jaroe malem keunan. Ha. Saja masa pernikahan, pah. Nyan teuka sah nyan, nyan syeuruga ureueng inong kon lé iyup lapak kaki ureueng chik. Hôi minah, uyup lapak kaki lakoe. Maka lam rumoh tuang jiglueng. Nyan nanggap ka ibi syeuruga laju. Kamoe ho. Beujeuet penyebab ciri uroe nyoe gara-gara sab itôh sigoe, tham neukakak 20 goe. Maka inan keuh ciri ladôm meunyoe lakoe geutumpang keuieng, ureueng inong dada geutumpang, puok kah, puok, puok kah, puok kah. Inan keuh jeuet keu penyebab dawa dan pisah dalam rumah tangga. Jinoe bèk lé. Tateupeue geutanyoe syeuruga lapak kaki lakoe teuh. Sreh geugiong neukheun meunoe, idéh peudeh kalian syeuruga mu neukheun. Nyan insya Allah ureueng agam han geupoh lé. Geukhém lé ureueng agam. Neu nyang beutôi lagèe si Lesti, neuturi Lesti? Lesti, Lesti. Ngon Bang Bilal, nyan barô beutôi lé. Iban jigidong-gidong Lesti. Penting. Meusapeue dah. Ikarang lom lagu barô beungèh dah. Bang, banting dedek bang. Bang, ceuki dedek bang. Beungèh dah Lesti. Nyang beungèh soe apa Aceh? Ma Aceh. Tuléh komentar. Alah Lesti bangai. Alah Lesti kaplak. Di na ipoh beumantong kamoe ngon si Bilal, lagèe hana agam laén. Alah peue sibuk geutanyoe. Ilôn weueh lôn kalon komentar ureueng Aceh, beujeuet teupeue ureueng Aceh, kana basa Aceh. Padahai Lesti beutôi nyan teupeue syeuruga iyup lapak kaki lakoe. Maka adak ibloh-bloh teutap hana lé, teutap pisah. Hana pisah lé, teutap meusapat dua. Dan nyan kai peukaru uroe nyoe thum jiglueng. Ijak rumoh laén. Beujeuet. Lôn geupoh. Lagèe nyan lakoe keuh, mata kadang. Pasah. Engka pasah lé geutanyoe ka cre. Singoh karang lagu geutanyoe. Cok li, hana lé, kok bloe li. Atai meunan beureuweuh teuh rokon na linto teuh. Bloe beudak, bloe eungkôt, bloe teuh. Nyoe ka cre panen lam soe bloe. Maka buleuen that-that, bèk sampai peuglôk lé gob. Na deungoe mandum. Tapi bèk cit bak iglueng meunoe, ah. Iplueng aneuk ma, aneuk plueng ma, aneuk plueng ma. Geukheun lé ma, hana keuneuk plueng, keuneuk uri syeuruga layah. Iplueng aneuk ma, ma, aneuk plueng ma, aneuk plueng. Hana kuplueng lom, keuneuk uri syeuruga layah. Ikheun lé aneuk, "Ma, lam syeuruga nyoe na boh iték, Ma." Akai ijo-ijo bak ulèe ka boh iték. Nyan keu lé syeuruga ka neuraka jeuet plueng, jeuet plueng. Kamoe. Kiban ka ureueng seudeukah, kiban. Heup. Na peunoh ka karton nyan? Na gohlom peunoh riwang lé geuh. Keuneuk baca seudeukah, malam nyoe peugah ureueng binéh laôt, cukôp le rumput seudeukah mok lé dan kiban. Nyoe malam nyoe keuh dakwah karena informasi 500 meter laôt, maka ureueng droeneuh lôn anggap ureueng toe binéh laôt. Ureueng toe binéh laôt hanjeuet bi naseuhat leumoh-leumoh. Teungeut tu, karena ureueng laôt raya su. Geumeuhati-hati ngon su bakat. Nah, oleh nyan nyang keulhèe na Allah ciptakan yaitu cahaya. Cahaya adalah untuk matahari. Bèk ilèe, ho timu ho barat inoe, ho timu ho barat inoe. Ho timu ho barat. Bèk munoe-munoe, hati roh mantong soe. Ho timu ho barat. Keudeh peue? Keudeh timu, barat ho. Keudeh. Ha. Meunyoe mantong mata uroe teubiet idéh blah timu, mantong raseuki neuibadah keupada Allah. Tapi tatkala neubeudôh beungoh neukalon mata uroe ka blah barat, idong bak teungoh, inan barô awal mula phôn teujadi peunderitaan bagi umat manusia. Nyan hana peue jak klik nyang tuha-tuha. Aku kaya, aku kaya. Nyan hana peue klik lé, aku nak ibadah. Hana peue lé, keu seukato, seukato. Ho rupa cita judi online, bèk bak uroe nyan ibadah. Ya, aku kupoh api-api, ya aku. Nyan hana lé pintoe tobat geutôp oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan meunyoe ka idong mata uroe bak teungoh, nyan geutanyoe ka troh angén peudeueng. Sa bicara mandum. Nyan angén peudeueng ho neujak, ho neujak angén peudeueng. Lôb lampuek, lampuek lôb. Nyang keuh masa nyan geutanyoe lôb lampuek mandum. Watée angén musoh angén puting beliung meunan cit lampôh teukeudi rubah bau, hana keunong rueng tanyoe. Watée gumpa nyan ho neujak, nyan watée gumpa bék neukheun, "Ya ku, kujak tamong lam rumoh," bék. "Ya ku," meugeuplueng lam rumoh, troh lam rumoh jak geuet dan baroe baca doa, "Bismika Allahumma yahmud." Ka teungoh lam rumoh ka higok-gok ka maté keunan. Meunyoe teungoh gumpa plueng u luwa. Na neukalon ban-ban nyoe geumpa Cianjur, duroh rumoh lagée dhôi. Na neueu. Maka bék neupike kiban donya nyoe hana treb lé kiamat. Baroesa poh 2, angén puting beliung iterpa daerah lôn. Simpang Jeubrik, jiba ubong rumoh teuh jalan, mak. Peurokon hantom taeu angén-angén puting beliung, tapi cicék bak internet. Ubong nyang na rumoh di Simpang Jeubrik, di depan Simpang Jeubrik. Inan daerah Simpang Mulieng, Syamtra Arun, ibot rumoh, ubong rumoh jalan. Maka boh seudeukah ulôn rot kiamat nyoe, boh, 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 boh. Neujak dua-dua, beuikot-ikot neujak lé na. Kiban cara cok seumangat ikot-ikot neujak. Ikot-ikot neujak seumangat. Nyang susah kok. Hana jak tiek cingkrik. Pisah dua boh kursi. Sidroe dalam meuseujid, oh, jeuet, ha. Deuh. Ikeu keupak keuchik dalam meuseujid, sampai desa geuh. Nyan hai mak, nyoe hana treb lé lôn kalon kiamat donya. Nyan meubaroesa mantong gara-gara Kak Rona, neuturi Kak Rona? Nyang lakoe si Pak Si. Neuturi Kak Rona? Bék tapeugah corona idroe teuh. Kak Rona, lakoe geuh Pak Si. Gara-gara corona baroesa Arab Saudi jitôb 3 uroe 3 malam jitôb hai bi keulileng Ka'bah, hai bi tawaf Ka'bah Baitullah. Lôn ya lôn. Lam hadis Nabi, apabila hana lé ureuëng keulileng Ka'bah Baitullah, donya kiamat. Alah, laén lé Allah, mantong sayang geutanyoe, jipo lah cicém, 3 uroe 3 malam, jeuet lok bak internet, 3 uroe 3 malam, cicém nyan jiputa Ka'bah Baitullah. Neueu, nyan teuntra Allah. Meunyoe hana cicém nyan baroesa, ka tadé teuh. Malam-malam nyoe tan teumeurumpok inoe padang masa tan meurumpok. Peue nyoe? Beuntuk peue tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah merupakan tanoh pertama yang Allah ciptakan. 7 uroe 7 malam para malaikat neutawaf tanoh tersebut dan neupeudong lah inan nyan merupakan pusat dunia. Ka'bah Baitullah pusat dunia. Apabila hana lé ureuëng keulieng Ka'bah Baitullah, dunia keudroe. Nah, nyoe ka dua goe cicém itulông manusia nyoe keuh. Pada saat yaitu teuntra Abrahah ineuk reuloh Ka'bah Baitullah, soe troh cicém Ababil. Baroesa lé peue cicém buah lôn teupeue nan. Nyang pasti alah na jih po 3 uroe 3 malam. Kadang cit nyan mata geutanyoe cicém, kadang cit jelmaan para malaikat. Lé donya nyoe hai mak hai. Nyan, meunyoe bit baroesa hana cicém, ka tadé. Teuleubeh-leubeh uroe nyoe neukalon nyang na labang-labang dunia ka beuhibot dum. Toh labang dunia, pada saat Allah Subhanahu wa Taala nyoe geupeujeuet donya nyoe, donya nyoe han timang. Singét keunoe, singét keudeh. Ha, ka geuneuk. Sehingga geupeuduek lah. Peue geupeuduek? Gunong di ateueh peurmukaan donya nyoe, sehingga gab lagée malam nyoe, ka teugong lagée teupula, nyoe beureukat geupeujeuet gunong. Beurati gunong meurupakan labang dunia. Tapi uroe nyoe, ubena na gunong-gunong ka beuhibot dum, daerah lôn bukét rata, na lagée nan ka rata. Icok tanoh cot glé bukét rata, yak tamak laôt, itambak laôt, ipeugöt teuk waduk, na lagée nan jinoe teumpat muwawa meuduek-duek. Urayo teuh ka sari, maka até gumpa hana kong lé bumoe Aceh nyoe. Teuleubeh-leubeh neukalon nyan uroe teuk nyang ka ipeugöt jalan tol, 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 tol. Nyang terobos yaitu Seulawah, jikrok dum Seulawah. Nauzubillah min zalik, hana kong lé bumoe Aceh. Meunyoe bit gempa, nyoe bumoe Aceh akan tenggelam. Peue tahu. Nyoe bit gempa, nyoe tanyoe hana kong lé, bék tamong lam rumoh, bék tamong lam rumoh, teubiet u luwa. Teukeudi rhot, hana rhot kotor, rhot muyueb sagai. Ka cukup yue teuka donya uroe nyoe, hai mak meutuwah, ka abéh jak trok nyoe tu. Na yo nyoe? Na yo nyoe? Teuka ibadah. Keujiban uroe nyoe dum haru-hara geubri lé Allah. Maka lagée sateuk nyan na, na gata seudeukah, nyan ruang gata jok lom. Andaikan hana gunong nyan, na geutanyoe taréh keuneuk Bireuen, neubeudôh gudong lé singoh, beudôh beungoh jak lé keunoe tanyoe. Na geuh nyan buet. Tetapi nyang peureulée teupeue bahwa geutanyong lom oleh malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Allah leubeh dahsyat dari gunong adalah beusoe." Nyan turi beusoe, lagée moto bego, ka hana itrok ngon tong lé. Nyan teuga beusoe, yaitu deungon gunong, deungon ikueh-kueh jinoe. Óh lheueh nyan peue teuga lom? Teuga beusoe pike, tapi para malaikat neutanyong lom bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat daripada beusoe?" Maka Allah neujaweueb, "Na, makhluk ciptaan Lôn nyang leubeh dahsyat daripada beusoe adalah apui." Daerah Gampông Pande nyan jikoh, yaitu beusoe ngon apui. Geutanyong lom oleh malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada apui?" Maka Allah neujaweueb, "Adalah ie." Watée plueng moto keunan plueng rumoh nyan wi, wi, bèk jipike keureupuk jengek kon na. Nyan adalah ie lam moto nyan. Teuga ie ngon apui. Geutanyong lom lé para malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada ie?" Maka Allah neujaweueb, "Na, itu adalah angén." Nyan na, sigoe-goe laôt, angén barat u barat baka, angén timu u timu iba lé angén ie nyan. Maka geutanyong lom oleh para malaikat bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, peue keunan makhluk ciptaan Droeneuh nyang leubeh dahsyat keukuatan daripada angén, daripada ie, daripada apui, daripada beusoe, daripada gunong?" Maka Allah neujaweueb, "Na, itulah anak keuturonan Nabi Adam nyang imeuseudeukah ngon jaroe uneuen, han teupeue lé jaroe wie." Nyan paleng hayeu, han karam lam apui, han karam lam ie, berarti ureuëng nyang meuseudeukah ngon uneuen han teupeue lé wie. Maka troh siat teuk nyan tong-tong nyan, nyan na peue siat teuk nyoe rot jilbab laju meuseuna subang-subang, cok laju sineuk, piep laju nyan hana peue. Apa? Bèk cit lé teubiet dakwah, neukheun di luwa bangon, na ka eu meudé-dé lam tong karton nyan. Na ka geutanyoe nyan. Nyan keu lé jaroe itu boh hidong ai teupeue. Jadi bèk neupeugah-peugah cit laju. Bèk ladôm ureuëng meuseudeukah ôn 2000, até geutuka lé panitia lhèe goe meudawai keudè beulewat. Tapeugah hana lheueh meusijik. Hana berhasil. Pane berhasil? Oh, ribèe brok. Lheueh tiek 1000, yue peupeungeuh kubu 10 boh kubu peungeuh. Na malèe tiek 1000 neukheun malaikat keu Allah. 1000 ya Allah, beupeungeuh kubu nèk, ayah cik, neupeungeuh 1000. Brat peungeuh 1000? Padum sapo neutiek nyan? 2000 sapo. Sabab lé seudeukah di Aceh, 1000, 2000, nyang beureh. Até ka 3000 gatai, gatai. 1000, 2000, tuka panitia apa ni lé mak. Nah, maka meuseudeukah lé teuga-teuga, uroe kiamat kelak singoh, tatkala lé geutanyoe peureulèe bantuan nyang ka trok deungon fadilah seudeukah. Nyan kamoe nyoe, berarti tanoh nyang geupeujeuet lé Allah pun adalah tanoh bak iduek Ka'bah Baitullah. Nyoe buleuen that-that. Nyoe beuteupeue bahwa ureuëng paleng brok di ateueh peurmukaan donya meurupakan ureuëng kalon kiamat donya. Bèk roh geutanyoe kalon kiamat donya. Mudah-mudahan aneuk-aneuk nyang tem beuet disinoe juga bèk iteumeung kalon kiamat donya. Buet yo teu kiamat donya. Su geumuruh i langét, iteubiet darah lam geupunyueng. Donya nyoe neuk geugulong-gulong, neuk geugulong-gulong lagèe boh rurong. Na yo tu. Laôt geutarek keudeh gunong, gunong irôn keunoe, geutanyoe lagèe paih. Na ka eu paih? Nama nan phèk, boh hidong gata mata-mata geusuet. Maka mudah-mudahan bèk rôh geutanyoe kiamat donya. Insya Allah, aneuk miet nyoe seumatéh that beukalon. Duek beugöt, meunyoe kira-kira beukah dua tu, beugöt. Ya, bagah that putôh keunoe. Nah, boleh. Nyang keupeuet na Allah ciptakan yaitu sinar, sinar untuk rembulan. Nyang keulimong Allah ciptakan yaitu gelap, gelap untuk malam. Ho keuneuk geutanyoe na uroe na malam beuh, malam tajak beuet meuho. Aneuk miet, uroe ho tajak, na jak sikula, jak sikula. Meuho. Ih, di uroe. Meunan cit nyang agam-agam, bèk rayeuk. Lôn kalon uroe nyoe han riwet dah uroe dah malam. Geujak poh 8 malam bak keudè internet. Na internet di lam gampông nyoe? Nyoe bèk jipike tangen, kon internet nyan, kon tangen. Geujak poh 8 malam geujak, geuwoe pajan? Poh 3 uroe singoh. Hana meuri lé, toh uroe toh malam. Peubuet ginan, gadôh geulok-geulok. Itangen hana bajèe geulok. Hana bajèe itangen. Geulok lé, Ronaldo, nomor 10. Nasihat tu, MU ngon Inggris geulok lé. Tapi nyan buah nangko. Jadi, tanyoe uroe nyoe beumeuri toh uroe toh malam. Geutanyoe udép tabagi na 24 jeuem, 8 jeuem beuna taibadah. Na ibadah 8 jeuem? Hana. 8 jeuem geutanyoe istirahat. Ha? 8 jeuem pulang? Mita raseuki, maka raseuki peureulèe mita. Bèk raseuki lagèe nyoe mita uroe nyoe. Aneuk muda tambloh, buet, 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 tak. Tapi dah kaya ni. Ka ék moto nyoe satu ka peugah. Oleh nyan Allah ciptakan lom yaitu halus dan lembut untuk udara. Udara tanyoe hirup betapa berguna. Nyak hirup di gampông. Nyan pri hana payah pakai pulsa. Andaikan nafah nyoe jameun payah boh pulsa lagèe elektrik bagi, lagèe pulsa elektrik, keunan meusa habéh boh lé, meumusu di nam bintéh, tit, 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 tu kan? Meunyoe jameun nyoe paki geuboh pulsa nafah lé geutanyoe. Pah taréh malam, poh 3 malam, meuhabéh teuh pulsa nafah, meumusu teuh bak idông, tit, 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 tu. Geubeudôh lakoe geujingeuk, "Alah hai ma, karab habéh kah nyan." Nasihat nyoe abang, karab jimita laén, karab maté nyoe. Wéh lom peurumoh geuteuma. Poh 5 ka su bak lakoe geuteuma. Tit, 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 su bak idông. Geubeudôh peurumoh geuteuma, tilon di karab maté nyoe bang nyoe. Jeuet hai dik singoh taisi bagah. Jak tayah nyoe kiban aneuk tanyoe. Geujak bak aneuk bak geubuka kamba. Rupanya brat aneuk nyoe maté lah. Nyan teungoh beungoh teumeung pike lam boh manok dadar teumeung lam. Mandum geutanyoe payah jak u keudè, tajak boh pulsa nafah, pulsa aneuk teuh, pulsa droe teuh, pulsa peurumoh teuh. Alah nyan hana payah boh pulsa donya, tapi uroe kiamat kelak. Nyoe nafah tahirup nyoe akan geutanyong uroe kiamat kelak. Ho le taba bak teumpat keubaikan ataupun bak teumpat keujahatan. Doa rahmat dan sejahtera. Marilah sama-sama tasanjung sajikan kepada tokoh revolusi alam sedunia, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuri gampông nyoe na beuet bandum. Ladôm gampông watèe takheun nan Nabi Muhammad, geucugèk idông keudroe. Tapi gampông nyoe bèrèh. Watèe takheun nan Nabi Muhammad, meugeureutok tenda nyan geutôi. Luar biasa. Beuneuteupeu singoh lam syeuruga na boh kayèe Allah bri geupeunan deungon boh aulab. Boh aulab nyan leubeh rayeuk daripada boh apel, leubeh ubit daripada boh geulima, leubeh mamèh daripada madu, leubeh putéh daripada susu, bahkan leubeh empuk daripada saripati ataupun lunak. Maka para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, keusoe teuma Nabi boh aulab nyan?" Maka Rasul menjawab, "Boh aulab Nabi kepada umat-umat lôn, manakala ideungoe nan lôn, iteupeue kheun sallallahu alaihi wasallam." Mudah-mudahan ureueng daerah nyoe beumeuteumé kalon boh aulab lam syeuruga. Ya ulôn tuan muliakan, kepada Abu Imam Syik Masjid ataupun gurèe geutanyoe pimpinan pengajian pun Nurul Puna, Nurul Iman. Bu Imam Syik, selamat datang keumpri Imam Syik. Meulakèe keu Bu Imam Syik, beusehat sabe. Mudah rezeki diberi Allah. Lôn meunoe lôn teupeugah lagèe Bu Imam Syik. Nyoe ka 30 thôn ulang tahun ma. Tapi 30 thôn ukeue kiban hom. Bak geukheun kiban hom, maka nyang peureulèe geumike kon lôn mantong meulayeue. Nyoe gurèe-gurèe mandum. 30 thôn ukeue teuk nyoe kiban. 30 thôn ukeue nyoe kiban. Neupike meunoe alah ka lheueh malém. Hai! Spanyol, ingat nyoe Spanyol. Kiban beureh Islam di Spanyol teuingat neuh. Tapi Masjid Hagia Sophia itu mengubah, yaitu keu teumpat awak Kristen. Bak watée neuk prang jameun Islam di Spanyol, iduek peutinggi dum, ramé iduek nyan. Ikheun, taprang mandum keu Darussalam. Peue ikheun lé awak rayeuk peutinggi Yahudi, hana peue taprang awak Islam, abéh teuh. Nyan awak Islam, awak tem prang, awak Islam, awak meungalé darah para syuhada. Yo cit awak nyan. Makiban cit, preh dilée siat, seulama 30 thon cit. Spanyol ipreh cit. Meunyoe lam saboh riwayat na 20 thon, tapi sang 30 ipreh. Peue jeuet? Iseurang rot generasi. Bak watée nyan di Spanyol até uroe jak sikula, óh lheueh nyan seupôt tamong lom les, óh lheueh nyan seupôt na yaitu olahraga, meu'en bola, meu'en olahraga, malam ka hék. Meuhana soe lé nyang beuet. Bak watée nyan na cit di Aceh, lheueh phon jak sikula, lheueh nyan seupôt yaitu les, óh lheueh nyan seupôt main bola, malam jak beuet, retak lom jameun. Rupanya bak les hana iteubiet cit soal nyan. Peue tujuan? Ineuk panco cit geutanyoe. Neukalon hai syedara meutuwah. Uroe nyoe lom beuinoe aneuk miet dum uroe nyoe kiban neukalon. Kiban diseurang. Ban-ban baroesa peue game nyang iseurang, peue game baroesa? Game PUBG nyan dalam. Free Fire carang lah, kok betul. Mobile Legend dalam deungoe mak, ayo tak aneuk dia. Pola? Pola ni? Apa? Kon cit dayah tu. PUBG. Ulang dengan tu, satu, macam mana? Ya, phon Free Fire. Kedua, na lom Mobile Legend na. Lihat pola? PUBG ni kalau suka PUBG lah duit. Uroe nyoe neukalon buet peulaku lé aneuk miet nyoe tok gara-gara corona cit. Dah bukti, baroesa gara-gara corona, itôb aneuk miet jak sikula. Iyue bloe lah HP bak ma ngon ayah hi. Nyoe kon bukti. Óh lheueh nyan HP nyan abéh corona, ureueng cit dan geutarek HP dum bak aneuk. Peue buet aneuk, i-download. Aduh, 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 aduh. Nyoe ka panah dakwah nyoe undang tiba. I-download, baroesa nyoe kheun ibu guru, download ini ibu Budi, ini bapak Budi, ayah Budi soe, hai soe ini. Tapi abéh masalah yaitu download-download bak sikula, nyak meudeh ayah ngon mak jih, itarek HP nyoe bak aneuk, itarek, itarek. Bèk jok HP keu aneuk, yue selfie mak teungoh malam. Selfie mamak, ha. Selfie ayah, ha. Meunyoe biet mantong neujok HP keu aneuk nyoe, corona hana lé, tarek di mandum HP, meuhan meuramah neuh. Game PUBG nyan, game Free Fire nyan, lôn-lôn karab meuramah ban-ban nyoe, lôn treun bak keudè kupi lôn treun. Jikheun lé aneuk miet. Limong iduek. Ka timbak, ka timbak, kau pikir timbak ayam kunuh. Rupanya timbak putih geroi. Ilôn kupikir timbak lôn. Dan meunyoe biet ék, yaitu tapoh level ke-11, nyan akan deuk hai mak, ureueng inong geuplueng ngon luweuk kolor. Ikhém dum. Tapi yuk inong nyan geuplueng di Maka neupeuleueh laju, neupeuleueh laju. Göt that-that lagèe kamoe jameun, nyan kan mak? Kamoe hai neuk langsong meu'en, meu'en game ngon lagèe awak ka. Meu'en prang kamoe jameun meunoe. Mak kok ka maté, likot keureupok. Prang kamoe. Siman hana itrok keunong bak ulèe, ikeu siman kolong, siali. Nyan prang kamoe langsong nyata, prang kamoe neuk. Keu lagèe prang kah nyan. Prang kamoe beutôi-beutôi bèrèh jameun prang dan kamoe neuk meu'en jameun permainan alam nyata. Awak kah jinoe alam dumai, dunia maya. Kiban kamoe poloh awak kah beuleuheun meuramah keu nyoe ulèe meu'en cairan utak deungon abéh. Na keuheun nyoe peumanyoe, na keuheun peumanyoe. Na aneuk miet ka tahôi mata mak ka keumong. Sabe jih ka keumong ngon lam game. Iduek meunoe até mak ijok bu, piau. Mak ijok bu, piau. Geujok péng lé ayah, piau. Ulée ka lheueh. Maka mak göt tanyoe jameun meu'en, kiban tanyoe meu'en meuseu cang jeubet juga keudeh. Cang keujeubet keumilu keumilet tampôk mé teuleubeu kah pet. Nyan kamoe jameun meujak mak pet nyang ban jameun nyan. Ha, jameun bèrèh kamoe. Ha! Wah! Ihé! Peu! Mo! Na! Jôh! Pak! Salah nèk geupeurunoe meunan. Maka bak bahasa buleuen jinoe aneuk jinoe peurunoe geuh-geuh laju. Meuseu jak u dapu, dapu lagèe ureueng awai, inan salah ureueng awai laju. Até geujak u dapu na, inyak, inyak, ijak aku cok ingat, tuju, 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 bu, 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 tuju, tuju. Inan lagèe geutanyoe ilôn na umu masih beutôi-beutôi, inyak, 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 bu, bu, bu. Jadi nyan nyang bèk. Peurunoe aju keu aneuk beujeulaih bahasa, bahasa Cina hana peue teuh. Teuh contoh. Jak u dapu, cok sendok, mangkong canca. Nyan sendok mangkong canca, iwoe bahasa Cina. Kamoe. Jadi, meupeugah haba ngon aneuk meunoe ju. Sinyak jak u dapu. Meunan laju bèk lé, inyak, inyak, jak aku, to, to, mangan, to, to, po, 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 tuju, tuju. Tapeugah umu geutanyoe troh berarti 20 thôn, paih jih lagu meuhôi tu. Keupada tunggu. Alah geutanyoe nyoe mak, uroe nyoe ka carông, ngalon-ngalon mak, jinoe ka carông tu. Peurunoe aneuk bakai dongeng bèrèh. Si adek kemari, nanti pakai sepatu, kalau sudah ada hidung, ya laju tu. Ayo that ma jinoe mangawul tu. Nyang bèrèh nyan, nyang keujeuet hai neuk kamoe jameun, nyan watèe meurunoe beuteh nyoe watèe meusom. Lapang! Ikheun lé sidroe ureueng watèe meusom. Nyan bèk ka bleuet beuh, meunyoe ka bleuet beujeuet keu mata uleue. Di kamoe nyang ubit beureukan nyoe meutakot jeuet mata uleue nyoe culi kupék. Aneuk jinoe tapeugah bèk ka bleuet jeuet keu mata uleue tamah gli. Lheueh aneuk awai takheun bèk kajak keunan na maoh. Beureutéh yo teuma kan? Aneuk jinoe neukheun, bèk kajak keunan na maoh, pat maoh, maoh, uleue maoh, maoh. Geutanyoe jameun tapike maoh mata ubé moto giléng raya. Kalau nyan pruet ubé kruet, ubé sikeuntang, ubé buyul bak yul. Nah, alé kai teu'oh. Dah, ureueng awai pih dah. Wan, meunan sidroe nyang hom som nyan ka muta-muta, hom som nyan. Bah lewat ureueng sidroe. Peue nyan? Umé na cubit hom som. Keunoe ka plueng, ka lôb lé jakrong lôn ka lôb. Iplueng aneuk awai, wah, pak hidup lé jakrong. Nyan aneuk awai hana udeb meunoe, iduek keudroe adak dumpeue bèe-bèe geude. Aneuk jinoe neujeuet. Deungon meunan cubit buleuen-buleuen peungeuh lagèe jinoe, aneuk jinoe. Nyang meunan peutik PUBG, PUBG nyan tu. Oh, PUBG beutôi. Hana nyoe PUBG silikot. Teungoh-teungoh nam ho lé lapan. Sikureueng di jinoe. Pah na idang di luwa di jinoe. Peue nyan? Angko lé plueng. Dijeuet kheun, keunoe ka plueng. Ka lôb lé jakrong lôb. Iplueng aneuk jinoe. Siwa apang jinoe. Tapi aneuk jinoe hék, lheueh lôb meunoe jih. Raya that beurambay ka nyoe. Nyan aneuk jinoe. Nyan ka. Ilôb lé ilôb, ilôb lé. Itam that meugalak lam muka itu. Jadi aneuk jinoe nyang mati dia belum. Ka beda that-that, neukiban polos aneuk awai, awai beda that. Meukadang umu 15 thon, nyan dalam tingku jih tapui. Aneuk jinoe ha, utit-utit keudroe. Ya, deungon aneuk awai kiban pulo, lewat kapai, kapai-kapai woi jih. Kapai, ka tiadek saboh. Jinoe na mantong. Jinoe adek bayek itu. Ilôn teuma teuh ubit, teungoh meu'en bola teuh ubit. Meunan lewat kapai lagèe Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Woi, kapai, kapai. Ka tiadek dua boh, boh. Nyang kembar. Adak meudidingoe lé kapai keu kutiek jeragen jeuet. Nyan ban poloh udah nyata patéh ngadék lé kapai. Jinak patéh lé. Kali bak pilong pernikahan dini, ya kan? Tawoe rumoh bak mak teuma, Peujeuet asoe adék, Mak. Peujeuet droen ka rubah, Mak. Alah hai mi, bak sabot adék iték di kapai. Amak, kapai nyang bunoe mak nyoe. Oh, bak kahôi. Iblang, kusalah ka. Nyang meudeh yoh, teuh rumoh kahôi. Meunan jitiek lam ubong phon lam lembu ju. Mak, mak hana sakét aki, ka patéh. Makanya mak hai ka troh perkembangan zaman uroe nyoe. Jagalah aneuk geutanyoe, walau geutanyoe ka udép, yaitu uroe nyoe bak zaman modern. Oleh yang Tuhan muliakan kepada Teungku Imum selaku tokoh agama. Neu dakwah baru penghormatan. Nyoe habéh poh 4 jeuet, poh 4 jeuet. Haba lahé Nabi ka tuwoe. Kiban? Bèk jeuet-jeuet nyan dua pucuk mulai mit tu. Lalu Tuhan muliakan kepada Teungku Geuchik, masya Allah, selaku sahabat ulôn tuan, dan nyoe merupakan geuchik yang paling santai. Ladôm geuchik, watèe gohlom dakwah na telepon keu 32 goe. Gobnyan hana. Beungoh sigoe, seupôt sigoe, malam baru lheueh. Ka susah geuhot Teungku Saiful. Mudah-mudahan beliau sabe istiqamah di dalam geupeugöt gampông nyoe. Tameulakèe bak Allah beuseuhat, beumudah raseuki, beuseulamat iman. Tameulakèe gobnyan beujroh. Dan juga ulôn tuan muliakan, yaitu kepada Teungku Bendahara Gampông dan juga kepada Teungku Sekretaris selaku teken-teken BLT PKH, dan juga ulôn tuan muliakan kepada tuha peuet tuha lapan, dan juga kepada perangkat desa bandum, pada dusun, dan juga ulôn tuan muliakan juga kepada gurèe-gurèe na sekitar 20 droe, Teungku Geuchik, ya. Gurèe 20 droe di sinoe, tameudoa istiqomah sabe. Beujroh neubi lé Allah, dan juga ulôn tuan muliakan kepada Badan Kemakmuran Masjid, dan juga kepada remaja masjid, dan juga kepada seluruh kaum mak malam nyoe dan aneuk miet nyang beuet di sinoe, dan yang teristimewa juga kepada Ketua Panitia Pelaksana Dakwah Islamiyah, dan juga kepada Ketua Pemuda Gampông nyoe, dan yang teristimewa mandum nyang roh berpartisipasi dalam acara menyambut Maulid nyoe. Mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe mandum nyang tem berpartisipasi lam acara menyambut hari lahirnya tokoh revolusi alam dan juga menyambut, yaitu ulang tahun Balai Nurul Iman. Di mana? Gampông nyoe, mudah-mudahan aneuk muda lam gampông nyoe nyang tem kalon lagèe nyoe, beugeupeumeurah jeulamé lé mama tuan nyang mata duitan. Amin, ka tuan aneuk muda bangai. Cukôp meuhai kamoe. Uroe nyoe meucapo-capo geujak pih 102 manyam. Hai mak, uroe nyoe neukalon aneuk muda item jak keunoe bak beuet nyoe, na bak masjid, na jalan lagèe nyoe, na jih dikeue keu aneuk muda lagèe nyan neujok laju. Lhèe-lhèe manyam di teungoh kon jeuet. Peue yo neuteuek asoe kama, geutanggong lé Teungku Geuchik, lé Teungku Imum. Peue cit na péng desa uroe nyoe. Nyoe kon, aneuk muda. Nyoe that ikah nibak pri. Hai mak, bèk uroe nyoe neupike troh aneuk muda gampông laén, ha? Keunong moto Pajero Sport, ha? Moto hayeue troh, ha? Ipeudang lam gampông nyoe, kiban takheun bak si Ani, "Ni, ni teubiet, ni teubiet." Tebarkan pesona ni, Fortune ni, Fortune. Iteubiet si Ani kheun mak, kiban teubar mak, ék mata bèk jijak daripada beungoh. Ni ka neuék rakét ikah. Ka neuék Honda keh-keh ikah. Ni. Fortune ni tajir, ni tajir. Nyan hai mak, uroe nyoe meunyoe aneuk muda hana turi, hana teupat asal usul, bèk neupike kiban uroe nyoe. Le that-that uroe nyoe aneuk-aneuk muda nyang kaya mendadak. Ban-ban baroesa aneuk muda kaya ngon Bitcoin. Daerah kamoe saboh M ro. Keupeue teupang hareuem. Ban-ban baroesa lom. Rupanya tapareksa aneuk muda kaya mendadak. Ka toke kulkas, deungon toke kulkas, toke leupie, toke sabé. Oleh nyan ban-ban nyoe tapareksa aneuk muda ka kaya lom deungon game chip domino, game kakek skater-skater. Uroe nyoe di ureueng chik geukheun bak jih, peue kheun, bèrèh kah aneuk, kah ka sukses. Beudôh rumoh nyoe jak rumoh jih geujak kheun bak Kak Nabon, "Nabon, na keuh aneuk tée ka sukses." Moto-moto ka idong lagèe aneuk kah dok, kuel tika. Uroe nyoe Kareuna leumah beuranggapan meunoe até ka na moto, ka na péng ka sukses. Deungoe malam nyoe putra ibu sukses. Peujeuet lôn bri malam nyoe, malam nyoe dakwah lheueh nyoe teuka piôh jak umrah dilée. Adak palsu hana peue malam nyoe. Ulôn takat beuraya-raya malam nyoe, teubiet lulu lam punyueng lôn. Bék neupike uroe nyoe orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Dan neupeugah ureuëng sukses dumpeue bloe, toke sabu-sabu, toke chip, nyan dumpeue bloe. Nyan bukan aku. Meuhai uroe nyoe keudè binéh jalan, tanoh binéh jalan, tok gara-gara toke kulkas uroe nyoe toke éh. Tajak geutanyoe tiap bloe 100 ribèe simeter. Ijak jih sijuta itu. Kiban itu cuci péng nyang jak ngon Honda Grand itu nyewa oleh 100 ribèe lagèe-lagèe jaweueb deh. Tateupeue nyan toke sabu bèk tajok meuramah geutanyoe. Maka mak, neudeungoe malam nyoe abu, orang sukses itu bukanlah orang yang berhasil mendapatkan apa yang dia inginkan. Akan tetapi, orang sukses itu adalah orang yang berhasil mendapatkan kebaikan dalam hidupnya. Nyan baru sukses. Toe tanyoe ngon balè nyoe, toe ngon masjid, toe ngon pengajian. Nyoe baru ikheun sukses beutôi-beutôi. Kamoe ho? Maka na kadang linto-linto troh, kadang aneuk geutanyoe na di Ratna. Iteupeue lé seulangké jak. Mak, di rumoh Ratna nyoe. Di rumoh Ratna nyoe. Nyoe puna. Na linto saboh lam moto, Pak. Pajero jih. Na ieu aneuk droeneuh bak itamong baroesa keunoe seupôt. Padub jeulamé si Ratna droeneuh. Geukheun berarti lé mak jih. Tujoh manyam mantong. Ditelepon bos lam moto. "Bos, si Ratna tujoh manyam, Bos." Ha, keunoe lagèe boh tiek angsa tujoh manyam. Kapeugah keu peumatuan 17 kueh. Nyan hai mak, meunyoe uroe nyoe na linto troh dan neuturi, tujoh manyam neupeutaba, 17 ilakèe, tanyong peue buet linto. Nan deungoe. Payah deungoe, meunyoe tujoh. Sabab le linto uroe nyoe meunoe, tapeutaba aneuk tujoh manyam, neutudoh ilakèe dua manyam jeuet. Nyan mak meunyoe ikheun lé ureueng agam, dua manyam jeuet, geuseuôt jeuet, ka tem éh, até karpet. Dua manyam jeulamé neupeugah, ha, toh ék bèk inoe beuh langsong ka toh, peunoh WC kèe nyan. Padahai dua manyam nyan hai mak, nyan keudroe nyan kon mak, nyan kon dara. I éh droe nyak mangat bum jih, bum lé watèe meujungkak-jungkak. Oh, meujungkak-jungkak nyan soya. Ureueng inong nyang paleng göt beutôi, ureueng inong tem murah jeulamé dak gah Nabi. Dan ureueng agam nyang paleng göt adalah ureueng agam nyang hana tem lakèe murah jeulamé. Kan bèrèh dakwah hana deungoe deh. Nyan ka ureueng agam, aneuk gob lapan manyam, dua manyam ilakèe. Neutanyong mak ka bèrèh di lumpu weh. Tapi droeneuh mak bèk cit na bèk nyoe. Nyan neueu cit meu, bèk neupiké meuhai that, droeneuh bèk neupiké meuhai that jeulamé. Nyoe meuh ka meuhai. Padum aneuk muda simanyam nyoe meuh? Oh, 3 juta. Kira-kira meuh sidroe kawin bèk lé nyan. Bèrèh mak. Gadoh kira-kira meuh. Nyan teungoh puwoe makanan minyeuk nyan thok peulator lam minyeuk teungoh ôn. Bawang lhèe neuk, bèrèh. Bèrèh hai mak bèk teuga-teuga that. Meunyoe jeulamé berarti nyan, nyoe meuh 500 simanyam, kamoe meuh 30 teumbek. Nyoe sayang that keu aneuk muda. Meunyoe 30 manyam jinoe item bloe Honda N25. Ngon nyang kawin ngon aneuk tanyoe. Nyang bak Honda nyan, meunoe meujungkat Honda nyan. N25. Kon dum jungkat Vixion, kon dum meujungkat Honda Daud. Meunyoe ibu aneuk dara nyang hana beuet di likot nyoe, nyan tapike gaya kan bok teupèng di likot nyoe. Nyan tairém Honda N25, puam, jirém, puam, keunong dua boh gunong, kontak ulèe ureueng agam. Nyang keunan takalon lé geutanyoe hai mak, na didik aneuk teuh, ureueng jameun janda, sigoe timbak lé teuntra, sigoe janda, sigoe maté lakoe janda, uroe nyoe sigoe iba ujong blang, sigoe janda, dua goe imè, dua goe janda, lhèe goe imè ka jeuet keu marketing plan janda. Saboh bangkong miseue ka lheueh rubah teuhagam. Maka uroe kiamat teulak singoh nyan tanggong jaweueb droe. Maka uroe nyoe hai mak, aneuk dara ngon kaméng leubeh mangat jaga kaméng leubeh nyoe. Maka uroe nyoe lam kamba neujinguk siagoe neupukiek bacut kamba nyan. Neupeugah aneuk lôn hana jak tho, kadang kiban video call, "Hai Wan!" Kangen adék bang. Video call lam gamba mak uroe nyoe. Meunan lam gamba meudeh deuh agama. Tapeugah bak tangga, aneuk lôn meusaho aneuk seh lam gamba sabe. Jinguk mak jinguk. Nyan video call nyoe. Di agam, di agam paléh tu gadoh rayu lam gamba. Dek, sép mamèh kah, Dek? Kabuka sigoe jilbab, Dek. Alah, alah. Di syedara pam ibuka jilbab. Ikheun lé abang. Kau pada talak daraya jak depli ada oleh. Ka lheueh pakai, ka lheueh pakai nyan. Pokok jih hai mak, beuleuen that-that uroe nyoe neupeuingat bak aneuk bèk video call. Bang tabuka jilbab, takot jikheun lah, "Bacut dek, peutreun bacut dek, peutreun." Sineuk boti, mantong sineuk boti. Pam ibuka lam prum di screenshot. Iancam aneuk geutanyoe. Nyoe kan udah. Nyoe peugah. Jih galak, jih lom nyoe. Nyoe meunyo hana kabi lé manyang, nyoe langsung sebarkan foto nyoe. Abéh, geude, abéh. Ka leumoh aneuk dara geutanyoe. Nyoe kan mak? Maka mak lôn dakwah memang keuh lagèe nyoe. Keuneuk seulamat ureueng inong uroe nyoe. Bèk gadoh video call. Nyoe kan ureueng inong? Ya, ureueng inong nyoe mulai. Nyan mak lôn peugah realita sayang di lôn. Ka. Meunyoe bunoe berarti na kadang aneuk tadi lakèe tujoh manyam, 17 lakèe, tanyong lam moto nyan peue péng. Jadi telepon keu bos, "Bos, nyoe ka jeuet berarti matuan, tapi geutanyong nyoe, tujoh manyam lakèe 17." Ka peugah ju hai, keureuja lôn ka keu dapur. Tanyong lah bak seulangké. Hai seulangké, nyan tujoh manyam beutaba 17 lakèe, peugah lé buet linto nyan. Alah, matuan bangai, iji ikeureuja bak Cina keureuja. Ha. Ubat lagi iji imeu'en jinoe PT Chip. Oh, bereh PT Chip. Udah lé chip nyan dari matuan. Alah, matuan bangai chip nyan. C, calon. H, harapan. I, ilaman. P, pengantin. Chip, calon harapan, ilaman pengantin. Nyoe, nyoe, mak, nyoe. Nyoe. Pane nyoe chip nyan C, calon. H, hidup. I, idalam. P, penjara. Chip calon hidup di dalam penjara. Malam phôn ipo geutanyoe ruti, malam keudua iteupeubri, ya, droe ka balik keu rumah kerengkeng keu jih ruti nyan. Nyoe ban-ban daerah kamoe ka mulai drop nyang penting chip-chip daerah nyoe hom. Ho neupa geuchik. Nyan hai mak game chip domino, ulama MPU geusahkan game chip domino nyan hareuem. Teutapi uroe nyoe ureueng geutanyoe kon daerah nyoe mantong, rata uroe nyoe ureueng meu'en chip bak keudè kupi. Nyang ban HP geuteugong, kleueng, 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 kleueng. Ladôm na ureueng meukeupiyah geuteumé lôn. Weueh that-that lôn mak. Kleueng, kleueng, kleueng. Tajak bak jih. Gadoh laloe kah ngon chip. Alah, Teungku, ilôn kon galak that. Ilôn kan boh seudeukah nyoe. Alai pane boh seudeukah, yah, kau na. Teugor jih ilôn, ilôn Teungku boh seudeukah. Hanjeuet kheun boh seudeukah peumuda umat. MPU geusahkan game chip domino hareuem, tapi uroe nyoe bak keudè kupi takalon, masya Allah, ureueng jameun geumeu'en judi lam lé. Geuduek meuteumpok geuh. Ék nam, ék kée, ék hakah, ék makée na. Ijingeuk lé bu jameun dah. Ipike lé bu rapat. Meujak keunan lam lé. Meugeue lé ureueng, beh bui meugeuplueng ngon tu. Meudiuk likot lé bui pike ngon. Uroe nyoe ka meuseulihat that ngon judi. Bak keudè kupi geuduek. Óh lheueh nyan ureueng-ureueng nyang na wifi them. Lagèe ngon kakèk. Oh, beuteupeue ureueng-ureueng nyang bi fasilitas judi lam gampông nyoe, peu kheueh na keudè geuh, na wifi, meunyoe hana geutuléh, "Pengumuman dilarang main chip domino lam keudè lôn," nyoe dilarang. Meunyoe bit hana geutuléh dilarang buet po keudè, nyan sipèh taloe, sidong keudroe, nyan mandum saban rata. Simat taloe, sipèh bajoe, ureueng-ureueng peunyediaan wifi nyan keunoe. Memang beutôi that-that geukheun, ilôn Teungku, meunyoe hana kuyue meu'en chip, hana le lagut, 200 ribèe sagai. Tapi meunyoe kuboh yaitu wifi, kuyue meu'en judi, nyan lagut 2 juta. Keupeue teupèng 2 juta? Nyoe kon Abu. Nyoe kon nyang bak rot nyoe, nyoe kon. Nyan ladôm beuleuheun that-that lôn peuingat, kon beungéh lé lôn. Na kadang-kadang cara droe, na kadang jipeugét wifi bak keudè, silahkan hapus. Silahkan wifi, tapi neuyue tuléh pengumuman bèk meu'en judi ka bèk. Laén hana bu, internet silahkan, tapi bèk bi meu'en judi. Nyan kan maksud lôn, nyan kan? Tapi uroe nyoe ladôm ureueng hana muphom kajak lé ngon jih peuet likot honda. Troh keudeh, ikheun lé awak sampéng. Padahai teupeu jih meu'en chip. Hai, peue ié taboh? Ilôn ié Nurdin, di sampéng. Peue Nurdin? Nutri Sari dingin. Geujép di sampéng, lé geujép ikheun. Hai, nyan bèk tuwoe ka meudoa beuh. Geugöt troh. Bapak judi nyang meudoa. Nyan geutanyoe roh sampéng nyang iba bunoe ngon péng chip nyan. Maka beuleuheun that-that chip nyan, nyan ka meurajalela, maka hai bèk neupeusapat hareuta neuh nyang ka beurokon gleh neujak lawök ngon judi. Yot neukhauri keu mak neuba kui kurong chip. Ureueng meu'en judi nyan lagèe geujulok jaroe lam darah bui atau darah asèe. Na weueh teuh? Ha? Judi, meunyoe geutanyoe meunang, geutanyoe teutap keutagihan teuh. Talo, nyan teutap peunasaran, han putôh-putôh bah judi. Maka daerah kamoe na nyang ka abéh keudè gara-gara judi. Maka piôh cara riwang balek deungon beureukat malam nyoe khauri mulod di sinoe dakwah. Neudeungoe dakwah malam nyoe, mudah-mudahan na hidayah keu ureueng droeneuh. Neueu adak Roma, geutanyoe ikot. Judi menghancurkan keimanan. Ikot Roma. Awak gampông lôn lé ho ka jinoe ho. Wei ramai teupukon. Na meuteugor bang banyoe aneuk muda. Gadoh, gadoh, bah ngon chip. Peue ikheun, alah hai Teungku, ilôn teupukon, hana galak beuthat chip nyan. Cuma Teungku, hai kupike, bak geukhém kakek. Nyang bak na khém kakek nyang teuteupok. Meunyoe nyan alasan, meude keu bèrèh. Keupeue teuma tajak bloe chip adik na, göt tabloe mantong, kakek droe di rumoh ka na. Tajak bloe rukok 87 bèe abah punggong saboh ka droe. Kali nyan jireubok sineuk, kali nyan tajak bloe bu sabungkôh, sampai seupôt tengken nyan alasan. Bèk lé padub na saboh daerah nyoe, saboh bèe padub na. Na meu'en sang. Beutôi 70 saboh bèe. Jinoe ka 60 leubeh. Nyan mak beuleuheun hati-hati bak malam nyoe, nyoe lôn peuingat judi nyan memang ka meurajalela. Mudah-mudahan lam gampông nyoe sama-sama neujaga, bèk cit perangkat desa mantong, mari silahkan bergabung agar jiôh judi lam gampông nyoe. Ma'asyiral muslimin, sidang penceramah ulôn tuan muliakan. Bak malam nyoe, teungoh taperingati Maulid, nyoe tapeugah haba di masalah Maulid, tapeugah keu Nabi, bèk sampai meurumpok lé uroe kiamat Nabi geukheun. Geuundang deh, peugah Maulid, ka peugah cit peugah. Oh, peugah lé Maulid jinoe ka. Sigohlom jeuet tapeugah haba lôn keuneuk tanyong. Soe nan peurumoh Nabi nyang phôn ho? Pane Khadijah tu. Peurumoh Nabi nyang phôn Siti Hawa. Boleh, boleh. Ah, soe nan peurumoh Nabi nyang phôn, Nabi phôn soe? Ka beutôi. Nan peurumoh soe? Mampu cit. Bèk deungon deungon dakwah, bèk teuhah parabola, bèk IQ japung IQ nyang tu. Meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi Muhammad nyang phôn, barô neukheun Khadijah, nyoe bukan? Tapi meunyoe lôn tanyong soe nan peurumoh Nabi phôn, Nabi phôn teutap Nabi Adam. Maka deungon dakwah neubuka parabola. Ka, nan mak Nabi soe? Aminah, beutôi. Nan ayah Nabi? Abdullah. Lahé Nabi bak malam 12 Rabiul Awal. Ya. Peue jeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé bak gampông tanyoe, peue jeuet? Peue jeuet? Tapeugah malam nyoe peue? Malam nyoe. Peue jeuet Nabi Muhammad hana geupeulahé nyoe di Kabupaten Bireuen nyoe? Peue jeuet di Arab? Deungoe peue jeuet? Karena idéh paleng parah geupeunan deungon saboh zaman nyang geupeunan deungon resiko zaman jahiliyah. Baginda Nabi cukup rayeuk tantangan geutantang resiko zaman jahiliyah. Dan neupeugah bansa jahiliyah merupakan bansa nyang bodoh. Mereka hana bodoh, mereka mampu berperang, mereka mampu berdagang. Akan tetapi zaman jahiliyah itu merupakan zaman porak-poranda moral dan akhlak manusia. Mak, bahagia that ureueng droe lé inong. Deungon lahé Nabi, ka meuyum ureueng droe nyoe. Meunyoe jadeh hana lahé Nabi Muhammad, cukup yo di jahiliyah. Meunan dikalon lahé ureueng inong, pèh, pèh bindeh laju keucèt meudah. Bayi lahé aneuk inong, ikueh, ikuburkan hidup-hidup, aib. Tapi deungon lahé Nabi, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Deungon lahé Nabi Muhammad, jeuet keu rahmat seukalian alam. Troh bak ureueng inong hai bi, han geubi poh lé, ka meuyum ureueng inong. Andaikan hana lahé Nabi Muhammad, nyang meuramah kamoe agam, ka payah éh sabe-sabe cap lonceng kamoe. Nyan kamoe payah keu lagu nyoe, hai. Masak, masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Meunyoe hana lahé Nabi Muhammad, kamoe hana lé ureueng inong nyang kamoe. Ka geuh ipoh. Tapi deungon lahé Nabi neukalon kiban geuangkat deurajat ureueng inong nyoe. Uroe nyoe ureueng inong bak-bak plôk sampo gamba ureueng inong. Bak-bak plôk sabon gamba ureueng inong. Bak-bak moto Chevrolet gamba ureueng inong. Bak-bak WC gamba ureueng inong. Kamoe agam hana. Meunyoe na bak-bak racôn tikoh gamba kamoe. Kamoe agam meunyoe na teupah lom bak moto koh padé deungon kuplueng lam blang. Pat lom kamoe agam meunyoe na teupah kamoe agam. Bak-bak saboh jak sampan keunan teungoh geuduek payoh jalo han troh-troh jalo. Inong kamoe agam, tapi ureueng droe keu bahagia di ureueng inong. Bak-bak HP boh suron, pihak cok utang tho su, tho su inong. Ada anak pih tho su kau ureueng inong neukheun. Nomor yang dituju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Geutanyoe leupie keudeh hati. Bak telepon meusti hana udeb HP dia cok utang. Soe su inong. Nomor yang dituju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Telepon deungon ni. Kau ding dulu. Nomor yang dituju sedang sibuk atau berada di luar jangkauan. Mangat hati dia. Ureueng inong tu, tapi ci boh dalam dia cok utang. Bak telepon hana su. Nomor yang dituju sedang tidak aktif atau berada di luar jangkauan. Nyang HP-HP ke pai. Maka hayeue that mak ureueng droe nyang inong deungon lahé Nabi. Maka uroe nyoe cukôp weueh lom Nabi Muhammad ka geupeuék deurajat ureueng inong. Uroe nyoe lôn kalon ureueng inong ka ipeurék deurajat lom. Hana iteupeue jameun Nabi neutantang risiko jahiliyah. Umat Nabi Muhammad uroe nyoe itantang zaman now. Cukôp bahaya zaman now uroe nyoe lewat media ureueng inong ka geureubang ôk geuploh. DJ. Uroe nyoe ureueng inong DJ uleueng sudong lé. Pleuh ôk bak media goyang-goyang DJ. Aduh, aduh. Oleh nyan nyang agam-agam lucu uroe nyoe ka beda ka geutanyoe udeb bak zaman now beuleuheun. Nabi Muhammad jameun neuba Islam deungon berdakwah. Uroe nyoe Yahudi juga idakwah rupanya. Tapi dakwah Yahudi hana saban lagèe lôn dakwah malam nyoe, tapi dakwah Yahudi nyan rot segi media. Buyot ka uroe nyoe. Nyoe tanyoe ka udeb bak zaman nyoe. Nyoe lewat nyoe meurumpok ngon mantong, kon lagèe jameun, phon masa jameun meurumpok ngon, "Assalamualaikum." Lihat maban berosa meurumpok ngon, "Pip, pip." Nyan zaman pip meurumpok ngon, "Pip, pip." Meunyoe keu moto, pop, pum. Ban-ban nyoe ya adalah aneuk muda rayeuk jinoe ka zaman nyoe. Kiban meurumpok ngon ka titit lé. Nyang meurumpok ngon ka titit saleuem lé. Hai guys. Hai bro. Namun nyoe bak lôn ya kheun. Hai guys, hana gagah lôn. Hai bro, man inoe keunan bro beda keuh? Ya inong-inong meusaboh buet lewat nyoe nan irahmi, até meurumpok ngon, "Hai bestie." Meurumpok ngon, "Hai bestie, lemas bestie, lemas." Oke, bilang tu. Idroe kon meunyoe nan Syarifah dua bestie nyang biyong. Nyan gaweuh mak geutanyoe, hai cara mak geutanyoe. Nyan seubuah nan buleuen data, seubuah nan ka lagèe doa. Setiap yang disebutkan adalah doa lé geutanyoe teurimong bagi. Setiap taucapnya adalah lé geutanyoe, teutakot teungoh watèe mustajabah doa. Neudeungoe lé mak geutanyoe nyan. Keunan ureueng geuboh nan meuseuen nyoe, imut teuma inna. Peue arti? Jiwa teunang. Na hikmah mandum geuboh nan nyan. Walaupun jinoe ureueng Aceh nan Ibrahim, beureumpok jih Ibram, brum itu jeuet. Nyan paki takot weueh mak gob geubalek, até geuasie manok lhèe boh. Meunan cit kadang na Ni Rahmi di hidup lé mak troh ngon, "Hai besti, besti, yak tagen besti yak." Wah, mak geutanyoe geuboh nan aneuk Ni Rahmi kok si besti balek. Ladôm ureueng na sakét até balek nan, nyan kon mak? Nyan kon? Nyan peureulèe hai nan hai. Kamoe deh mak geutanyoe nyang hana peureulèe bak lahé geutanyoe geuboh di nan cek prolet geuboh nan. Meunan lahé si beko geuboh nan. Meunan lahé moto dam. Meunan lahé geutanyoe geuboh nan Pepsodent. Nyoe mandum na hikmah sejak geuberikan nyoe, nyoe geuboh nan geutanyoe geujak bak teungku. Bèk balek-balek nyoe kan teungoh buleuen Januari, sijah geuboh nan. Teungoh masa corona sikor. Teungoh masa vaksin sipak liak geuboh nan.